Libreng libing kadagiti marigrigat a Pilipino nationwide. Dahil ticket Republic Act number 1230/78 when no free funeral services sa ACA. At ito'y kita author ni mismo Senator Raffy Tulfo kita automatic nga dagiti kita epektibo idi September 28 ngem dati ket sampal effectiveness kang runan iti panakay publish na banag nga daytoy kita mausar kang runan metten dagiti marigrigat a Pilipino lalo diti probinsya ating Ilocos Sur saan dan nga masapul pay iti mapan na kumatok direkta kadagiti politiko nga dagitoy kita umayag patulong diket di underton iti DSWD na dagitoy kita sakop na iti crisis situation may bilang ditan dagitay indigent families dagitay biktima ti kalamidad when no emergencies. Kaya nga naipasangalin ket mayat atoy nga makatulong agid indigent tayo nga agminatay oray no awan ti irwarda nga pangbayad ajay gobyerno tayo through DSWD so nati mang supusok ajay nga pangbayad dati funeral service. So ajay ito title na ajay nga limited ket free funeral service so na niya. This act shall be known as the Free Funeral Service Act. Han nga kaya nasauan nga free nga ajay punerarya ti mang provide di bayad. Luper di ajay gobyerno through DSWD wen kasday. Bale ato yung programa ti DSWD kanabayagan. Talaga lang atta gapo ato yung limited na institutionalized lang isuna. So naging batas lang so na adati guidelines na adamot ti penalties na no mampay adati naglabsing dagito yung ato nga batas. Na aprobaan so na iti 28 September 28 nga nagbaling nga batas ngayon as of now ampay lang so nga effective gaputa ampay lang so nga publish. Nung man kasta kita adda iti linteg nga deto yan sa latang may libak nga dagitay napalabas adalata dagitay si uutang kang ronan meten kadagiti funeraria nga dagitoy kita saan na nga kaya iti mismo manggolpe kang ronan meten iti package deal. Agsipit package deal DSWD merwarto nanyan to dagitay guidelines banag nga deto ito iti masurot no mano iti i-cater iti biyang iti DSWD laksig lang tumeten kadagiti mainayon nga pagpatulungan da banag nga libreng libing dakkel nga makatulong agsipud ta intata kita adu pay laeng kadagiti agi masayad nga marigatan at talaga agsipud ta bilangin ti kuryente ken dagitay pangmeryenda pangkaan kadagiti bisita kang ronan meten dagiti members ti pamilya talaga nga narigat iso nga kabailan latay iti amin nga pamuspusan kang ronan meten iti napintas ti panakaydulin iti paset ti pamilya kang ronan meten iti panakahitanem na. Depende nga minaji ko presyo ti funeral establishment no pag kurang no manulang usually dati maitid nga may baga tayo nga no 14,000 no mano dita. Kadalasan nga tumuta di presyo ti funeraria. So gapo ato nga batas minandatory maten ato nga batas nga agkaroon ti i-offer ti funeraria nga package para ti indigent. So nakaikabil dito basbasaat nga rod dati mandatory nga package nga dapat may offer ti bawat establishment ti funeraria ti buong Pilipinas. Kasbay sa nga abogado ken nadaan met iti funeraria sita lugod met isuna nga sumurot ken tumulong iti gobyerno kang ronan meten para iti serbisyo publiko. Para ti kapigsan radyo ti Lokanja DWRS Komando Kabarangay ni Komando 22 Albert Dofredo.